Merhaba arkadaşlar, ben Özkan. Yine bilgilendirici ve eğitici videolar çekmeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda RGB yani RGB LED bağlantısıyla ilgili bilgiler vereceğim ve Jata'nın JT9146 isimli RGB LED kumandasını tanıyacağız. Nasıl bağlantı yapacağımızı göstereceğim. Mesela 5 metrelik bir RGB LED'imiz var. Bunu yakmamız için neler gerekli, ne yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili bilgiler vereceğim. Aynı zamanda bu Jata'nın JT9146 LED kumandası, RGB LED kumandası 5 metre için geçerlidir. Hani bunlar maksimum 6 metreyi yakabilirsiniz ama 10 metre falan yakmak istiyorsanız farklı marka, farklı modeller almanız gerekmekte. Bu sadece 5 metre için geçerlidir. 5 metrelik bir LED'imiz var. Bu LED'in metresi yaklaşık olarak 10-12 lira civarında satılmakta. Bu RGB kumandası 30 lira civarındadır. Jata'nın N11'de 30 lira civarında satılmaktadır ve bize 5 amperlik bir tane de LED trafosu gerekmektedir. Benim elimde 10 amperi var bunun. Bu RGB ledleri yakarken her 1 metresine 1 amper gibi hesap edin. Misal 10 metrelik bir RGB led kullanacaksınız. Bunun için size 10 amperlik bir trafo lazım. 5 metre kullanacaksan 5 amperlik bir trafo lazım. Bunu da unutmayın. Kaç metre kullanacaksanız o kadar amperajda bir trafo almanız gerekmektedir. Bunları kenara koyalım. Öncelikle bir kutumuzu açalım bakalım. Ben de kutu açılışı yapmaya başladım bu arada. Ufaktan başladık. Bizimkiler böyle ufak ufak büyüyeceğiz. Bu arada böyle eğitici, bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız ve bana destek olmak için ve daha fazla kişiye ulaşması için abone olup yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Emekleri karşılıksız bırakmayalım lütfen. Çünkü her videoda bir emek var bildiğiniz gibi. Kutumuzu açtık. Karşımıza bir tane kumanda çıktı. Kumandamızı tanıyacağız. Çeşitli fonksiyonları var kumandamızın. Bunu tanıyacağız. Kumanda devremiz var burada. RGB LED'i bu devre üzerinden besleyeceğiz. Ve bir tane de adaptör bağlantısını yapabilmemiz için adaptör ucu var. Ve kullanım kılavuzu var. Bunlara gerek yok. Bunları atıyoruz ve başlıyoruz. Şu kumandamızı biraz tanıtayım ben size videonun yapılışına, bunların bağlantı aşamasına geçmeden önce. Çeşitli renkler var burada. Açma kapama tuşu var. Işığın şiddetini azaltıp çoğaltma tuşları var. Ve çeşitli ışığa animasyonlar katabilen düğmeler var 4 tane de. Bunun pili bittiği zaman kolay kolay bitmiyor zaten bunun pili. Bittiği zaman da şuradan bakın mandallı bir yeri vardır. Buraya açtığımız zaman 2032 tartı pili diye geçer. Yassı tartı pili. Bunlardan kullanabilirsiniz. Kolaylıkla her elektrikçide bulunabilir. 5 lira civarındadır bunların pilleri ama kolaylıkla bitmez bunların pilleri. Yerine takalım ve şimdi bağlantı aşamasına geçebiliriz. Şimdi diyelim malzemelerimizi aldık. İnternetten siparişimizi verdik veya elektrikçiden aldık. Trafomuz geldi. RGB LED kumanda devremiz geldi ve LED'imiz geldi. Ben bunları ne yapacağım? Nasıl bağlayacağım diye düşün. Şimdi aşama aşama bunları bir görelim. Öncelikle bize bunları yapmak için bir adet pense ve tornavida, bir de elektrik bandı gerekmekte. Bunları da hazırladıktan sonra bağlantı aşamasına geçebiliriz. Korkmanıza gerek yok. Gayet kolaydır bağlantısı. Karışık bir şey yoktur. Öncelikle elektrik bağlantısına geçelim. Şimdi burada trafomuzda bir artı eksi yerleri vardır. Bakın burada 10 amper olduğu için çift artı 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 eksi eksi şeklinde gider buraların. Artı kırmızıya bağlanacak. Bunu unutmayalım. Eksiye de siyah bağlanacak. Diğer tarafında da faz ve nötr yani elektrik vermemiz gereken yer vardır. Burada 3 tane yer vardır burada. Bir tanesi topraklamadır. L yazar. Bak topraklama işareti vardır. Çizgi çizgi. Onun yanında L, onun yanında N. Niğde'nin N'si. Lüleburgaz'ın L'si. L ve N yerlerine bağlayacağız biz elektriği. Şimdi bunu yapmak için de bize bir parça kablo gerekiyor. Şöyle bir kablo sipariş verebilirsin internetten. 6-7 lira 10 lira civarındadır mesela. Teyp fişi diye geçer bunlar. Elektrikçiden de sen ucu fişli bir tane erkek fiş olan yarım metre 1 metre kaç metre gerekiyorsa öyle bir şeyle sipariş verebilirsin. Veya internete 2x0.75 power kablo diye yazarsan o da 6-7 lira maksimum 10 lira civarında bir maliyeti vardır. O da internetten gelecektir. Çok kaliteli böyle bir şey olmasına gerek yok. Çünkü LED çok amper çekmediği için ısınma yanma gibi bir şey olmayacaktır onda. Bulduğunuz en uygun fiyatlı şeyi alabilirsiniz. Evinizde de böyle bir kullanmadığınız mesela bilgisayarların power kabloları falan vardır. Onları da kullanmak isterseniz onları da kullanabilirsiniz. Evinizde böyle ucu fişli olan bir kablo varsa onu kullanabilirsiniz. Mesela böyle bir kablomuz var diyelim. Bunun ucunu keselim önce. Bakın şöyle kestik. Ucuyla işimiz yok. Bakın. 2 tane kablo çıkar ucundan. Eğer sizin evinizde olan kabloda 3 tane çıkarsa bu sarı yeşil yani topraklama olanı kullanmayacağız. Eğer varsa da evinizde topraklama kullanabilirsiniz. Topraklama yerine bağlayabilirsiniz. Sarı yeşil olan kabloyu trafomuzun üzerindeki topraklama olan yere bağlayacağız. Eğer yoksa da gerek yok. Onu bağlamanız çok da önemli değil. Bunların uçlarını hazırlayalım. Bu şekilde pense yardımıyla açalım.
Biraz önce de bahsettiğim gibi L ve N yerlerine bağlayalım bunu. Topraklama olan yeri boş bırakacağız. Hemen bağlıyoruz. Uçlarını biraz fazla açmışım. İçeride bir yerlere değebilir. Bunun uçlarını kısaltalım. Şunları, vidaları gevşetelim. Vidaların altında kıskaç olan yerler vardır. Bir de bunu mesela kahverengi hangi tarafa, mavi hangi tarafa diye düşünmenize gerek yok. Çünkü fark etmiyor bu. Sadece topraklamayı boş bırakacağız. Birinin L, Lüleburgaz'ın L'si. Diğerinde N yazan yerlere takalım. Şöyle de taktığına bakalım. Üstünün kapağı var. Bunu da kapatalım. Burayla işimiz bitti. Şimdi şu metre, şu kablo, power kablosu 1,5 metre uzunluğundadır. Size kaç metre gerekirse bunu 3 metre, 5 metrelik yani kaç metre gerekiyorsa elektrikte buna göre elektrikçi de hazırlattırabilirsiniz. Trafoyu koyacağınız yere göre. Bu tarafı bitti. Gelelim diğer tarafına. Şimdi normal şartlarda LED kumanda devresinin kutusunun içinden şöyle bir adaptöre bağlantı yapmanız için bakın bunu arkasına takıyoruz. Böyle bir aparat çıkıyor. Fakat bu kısa gelebilir size. Mesela bunu böyle taktığınız zaman, bunu da buraya taktığınız zaman ya trafoyu uzak bir yere koyacaksın belki. Bir masanın altına falan koyacaksın. Bu sefer bu kısa gelebiliyor. Ne yapacağız peki? Hemen şunun uçlarını biraz açalım. Burada da bu kırmızı ve siyah renkleri karıştırmayın. Bunları çünkü bağlantı yerleri var. Kırmızıyı artıya bağlayacağız. Şöyle bir parça incecik bir kablo. Bunu da kaç metre uzunluğunda isterseniz o kadar alabilirsiniz. Bunu uzatacağız çünkü kısa gelirse masa altına falan koyacaksın. Koca trafoyu koyacak yer yoktur. Uzatman gerekir kabloyu. Bakın böyle bir kablo mesela kenarı işaretli olursa hangisi hangisine bağladığını bilelim. Mesela bunun her tarafı siyahtır ama bir kenarı kırmızı çizgileri vardır. Bu kırmızıyı kırmızıya bağlıyoruz. Böyle bağladık. Bunu birbirine temas etmemesi için elektrik bandıyla bir saralım. Şöyle de biraz da güzel dursun. Dışını tekrardan saralım. Hani eğer size gerek yoksa bunu yapmanıza gerek yok. Kısa bana yetiyor, uzatmama gerek yok derseniz yapmanıza gerek yok bunun. Hemen şuradan açalım mesela uçlarını. Ben tırnağımla açıyorum. Siz pensele falan açabilirsiniz bunu. Uzun geldi, kısaltalım. Kırmızıyı artıya bağlayacağız. Bunun bir tarafı kırmızıdır. Hemen şuradan bakıyoruz. 2 tane artı 2 tane eksi vardır. Sizde 5 amperlerde muhtemelen 1 artı 1 eksi vardır. Kırmızıyı artıya bağlıyoruz. Şurayı da tekrardan bir gevşetelim. Eğer ters bağlarsan patlamaz. Korkmayın ama lediniz yanmaz. Kırmızı artıya bağlanacak. Hangisiydi kırmızı? Şu kırmızıydı. Bunu artıya bağlıyoruz. Şöyle vidanın altına sokup vidayı sıkıyoruz güzelce. Diğerini de eksiye bağlıyoruz. Evet. İşlemimiz bitmiştir. Şimdi çalıştırma aşaması, takımlarla, alet edevatla işimiz bitti. Çalıştırma aşamasına geçebiliriz. Şunu önce bir elektriğe takalım. Genelde trafolarda ışık vardır. Bir ışığı yanacaktır orada. Bir saniye bekleyin. Bakın ışığı yandı. LED trafonun ışığı yandı. Bu iki tarafı da kapattık. Bunu mesela kaç metrede istiyorsanız şu kabloyu o kadar metrajda uzun alabilirsiniz. Bunu masanın altına bir yere saklayıp masanın etrafına da mesela led döneceksiniz. Şu led'i de led'e yakın yere koyabilirsiniz. Şu hafif olduğu için arkasına bir çift taraflı bant yapıştırıp led'in yanına yapıştırabilirsiniz. Bunu buraya takıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bakın şunun üzerinde şu pimler çıkıyor takılıyor bu sefer şeyde. İçinden bakın şöyle bir göstereyim. Çıkartamadım. Bakın şöyle şu pimler çıkıyor yerine takılabiliyor. Gerçi sizin onunla işiniz yok ama bilginiz olsun diye söyledim. Şunun üzerinde bir tane ok işareti vardır. LED'imizi de bir açalım. Bunun ikisini hem LED'de şu pimlerden çıktı hem kumanda devresinde çıktı. Bir tanesini çıkartıyoruz mesela. Bunu ek yapmak için kullanabilirsiniz. Bakın LED'in de üzerinde ok işareti vardır. Ok işaretleri birbirine gelecek şekilde buraya takıyoruz. Taktık. Bakın mesela açıldı şu anda. Bu LED, RGB LED'in kumanda devresinin üzerinde şu göz vardır. Bunu yapıştırdığınız yerde şu gözü kumandanın göreceği şekilde bir yere koyarsanız bir 5 metreden, 6 metreden, 7 metreden hatta önü açıksa 10 metreye kadar kumandayla kumanda edebilirsiniz. Bunun bir güzel tarafı hani akşam yaktınız diyelim sabah işte yatarken filan fişi çıkartmak zorunda kalsın normalde. Kumandasında açma kapama düğmesi olduğu için buradan kapatıp açabiliyorsun. Hani fişten çekmene falan gerek kalmaz. Gayet güzeldir. Renklerimize bir bakalım. Açma kapama tuşu var dediğim gibi. Kırmızı var. Yeşil var. Mavi var.
Kırmızının tonları var yine. Mavinin tonları. Birçok renkte yakabiliyorsunuz. Bu rengi de seviyorum ben, lila. Sarı var. Yine mavi, kırmızının, lilanın değişik bir tonu. Daha sonra bak, flash moduna bastığınız zaman LED bu şekilde renkleri çeşitli değiştirerek sırayla değiştiriyor. Bu da güzel bir görüntü oluyor. Akşam ışıklar sönükken özellikle çok hoş oluyor. Şuna bastığınızda bakın, ışıklar azalıp çoğalarak böyle çeşitli animasyonlar yapıyor. Diğerine baktığınız zaman farklı bir şey. 4 tane de bu şekilde bir mod vardır mesela. Bu da güzel bir modudur. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi pili bittiği zaman şu arkasındaki yeri çıkartarak açarak buraya 2032 tartı pili diye geçer bunlar. Yassı pil koyabilirsiniz. Çalışır ama kumandası kolay kolay bitmez. Akşam yatarken kapatırsın, yatarsın. Diğer akşam tekrar açarsın. Gayet kullanışlı oluyor. Kısa bir özet geçmek istiyorum tekrardan. Şu şeyi, sadece bunu bağlarken dikkat edeceksiniz. Enerjiyi vereceğiniz yer L ve N yazan yere şuraya bağlayacağız. Topraklamayı boş bırakıyoruz. Diğer tersten verirsek eğer hem trafoyu hem LED'i yakabiliriz. Buna dikkat edelim. L ve N, yani faz ve nötr olan yere bağlıyoruz. Toprağı boş bırakıyoruz. Diğer tarafından LED'e giden RGB LED kumanda devresine giden uçları artı ve eksiye, kırmızıya artıya, siyah eksiye bağlıyoruz. Bakın şurada kırmızı çizgi vardır. Buna dikkat ediyoruz. Buraya takıyoruz. Şeyin girişine hemen kendi soketi vardır. Buraya sök tak yapabilirsiniz. LED'i arkası yapışkanlıdır. Bunu istediğin gibi yapıştırabilirsin ama eğer nemli, rutubetli yerlerde bu kendini bırakabiliyor. Bunu sıcak silikonla filan da takviye yapabilirsin. Bunu yapıştırdığımız yerin yanına, bunun da arkasına bir çift taraflı bant yapıştırarak yanına yapıştırırız. Şu gözü kumandanın görebileceği şekilde koyun. Saklamayın şu gözü. Yani bunu bir arkaya, alta bir yere de koysan şu gözü önüne, şuraya bir sıcak silikon damlat veya Japon yapıştırıcısıyla kumandanın göreceği bir yere koyun ki sürekli kumanda çekmiyor, almıyor gibi sıkıntılar yaşamayın. Daha sonra eğer bunu uzatmak istediğinizde 5 metre kısa geldi diyelim. Tabi bu sefer trafoyu 5 amper değil de 10 amperli kullanacaksınız. Şunun arkasına yeni aldığınız LED'i de bunun arkasına bağladığınız zaman direkt geçmelidir zaten. Bir bağlantı, lehim falan yapmanıza gerek yok. Bağladığın zaman 10 metre, 15 metre, 20 metre kullanabilirsin. Ama bu sefer her metrajda dediğim gibi çoğalttığın zaman şu benim tarif ettiğim size Jata'nın CT9146 modeli kumanda devresi 5 metre için geçerlidir ve 5 amper trafodur. Bunu her metrajda 1 amper sayacaksın. Mesela 10 metre kullanacaksan 10 amper trafo ve 10 ampere kaldırabilen bir kumanda devresi kullanman gerekiyordur. RGB LED bağlantısını da bu şekilde anlatmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.